Odi lobi brada na nga sa. Ade wo tuti dek mo po na Yesaya 60:60 apisti marki 2. Na mimek ala den sandati na nga mi anu masrataki. Na so den dude. Na den smadisi me luku. Den di ap tru sakafasi. Den smadi di trawang epina. Na nga den di ap dipile speti di mi wotu. Apis pe muler ka moto na ini na briefi di berla Paul scrivi Titus. E de marki 3 apis di marki. Den pis di marki foko mit fifi. Magado wi felusumang. Mekwi kon saba bon fasi na nga alobi. Di abi di libisma. A feluswi. To fudi ube libi bon ine ay. Ma fudi a apsara ti na nga vi. Wan bundi na nga bogo God bless you.